Amasapen in tunia Hengoulen Khongsai kichenna jineina ding ahin, tua chilanga um chengse hi keima puma tucha ho kahiuvin, hichun pute insung halkhat introduce kahin bol nom chu ahile, amasapen a tubulpa, Pa Thangkholam, ama hi tubul, insung tubulpa ahin, chule kin jouse a mopo mipa khel a ding chu ahile insung bepa, Pa Lunkhomang Khongsai ahin, ama hi ahin, chule tuchunga kin nei ding pa, tunia kicheng ding pa hi Golhang Hengoulen ahin, ama hi insunga mi upa pen ahi e, ama chulai hin aum in ahi. Chule tunia mopa na toupi ding golhang pa umin, MB Saichang ahi ama hi. Ama hin tunia mopa witness a pang ding ahi. Chulai a ding teni hi tunia mou la ding teni Pu Thanglenmang le Pi Lheineichong, amani hi mou la ding teni ahin, chule ama insung chanchin ho, chate, naote ijat um ham, Gogo hi tunia jinei ding pa hi ijat chan ham ti ho hi, ama in mipi het dingin in seipeh u le phante. Tunia jinei ding pa hi insunga dinga chapa tahpen ahin, ama noiya hin pasal thum le numei khat aumin ahi. Tunia hi, tuni date 5 March 2021 kuma hi Pastor Solet KCC in Tuinom KCC houin muna Gogo le a inneipi ding nu hi khutsuina anei lhon ding ahitai. Tua komna mun ahile, tucha ho an hon na lang ahin. Hilai a an hon pa hi, Pa Kamkhogin, amang tucha ahin. Abana hi Nu Chinkhoning ahin, kei dia kanu ahi. Abana khu, lai amasapen chu ahile, Nu Chinkhoning ahin, kei dinga kanu ahin. Abana Nu Nemjalam ahin, ama hi tua Chongloi insunga lut ahitan. Abana khu Nemjalam mama ahin, ama hi Haokip insunga lut ahi. Chule Nu Kimneilhing ahin, chulanga khu. Asang kholsen khu ahile, Nu Sangneilhing ahi e. Khulanga me hon sangkhol kangpa khu. Hilang hin, hilanga o, Khogin. Ama khu ahile, Pu Khongsai te chanu toupha hi ama khun. Ama khu tucha ahin. Tua cowboy lukhuh kikhuh pa hi. Pa Jangthang ahin, ama hi chu, ama hi artist ahin, artist kiti le, songkhen milim jih, ama hi talent nei tah ahi e. Ama hi le Nu Hatkim ahi e, insung chanu ahin. Langa nam kit lan tan, bana sangkhol blue khu ahile, kei dia kajolpa hin Chuchung ahin, tucha jong hi insung mi jong hi ahi. Abana ahile Pa Letcha, Pa Letcha ahi. Achu ahile Golhang Letjaho ahin. Tute lah a ama hi sonpi umtah. Imi jouse ama hin kin jouse ahi, imi jouse a pang ahi, ti chu ihet diu ahi mi jousen. Amin hi Golhang Letjaho. Achenna Tuinom ahin. Ama hi Pathen lungsetna hung dam a le, mou kan lop diu ahi na, pu na. Ama hi nge tina ahi. Chule tunia Gogo apa penpi, anite hi thum ahiuvin, anite lah a ahenpen U Lhingnei ahin, ama hi ahenpen e, vanneo pen ahin, ama hi nungah nalai ahin, keng neilou lai, abana nungah Mary, U Mary ahin ama hi, ama jong nungah nalai in, chule anite lah a neopen Nemboi ahin ama hi, ama vang ahile keng nei ahitai. Amaho sese hi Gogo a dinga apa penpi mong mong ani thum ho ahiuve. Keima Upa Thangsei kahi, Jiribam a um kahin. Hiche lai mun a hi Gogo pu kahi. Tuinom a um kahin, abepa jong kahi. Chule Gogo dinga apu mong mong jong kahi kit in. Ni adu tu ichiba, ama dinga hi, apetna tuni achaichan geiya hi hung pang kahi. Keima ahile, Ngamngasei kahin, Timun a phai a um kahin, Gogo dinga hi agangpa kahi. Hiche hi tunia jinei ding pa, apu sopi kani ahi e. Amin chu ahile Tingtinlhai ahi. Ama hi tua hi Monglenphai a um ahi. Ama ahile ka u Jem ahin, ama hi Monglenphai a um ahi. Ama hi ka tupau, ka ni chapa loinu ahi. Ama min hi Maman ahi. Ama hi tua hi New Lamka a Vengnom na, Vengnom a, Hebron a, Hebron veng a cheng ahi. Ama hi ka u Ning ahin, Pengjang a um ahi. Ajou a Tehsepi Monglenphai a um ka ni ama chanu chu ahi e. Ama hi ka chanu nungah numei khat seh seh, ama hi chanu a ka nei u ahi e. Amin ahile Lamnunthem ahi. Introduce bol ding phondoh thei mi tamtah um jongle tunia insung mi lang le tucha langa phondoh thei chan ichan chu hitante. Keima hin phongdoh Lenchung Haokip ka kipah e. Tutu hin, monu hung hung tan, mipi ho chu, ahin pha na chan chan chun, lungset tah in, eina dinpi leu chun phante. Leng loupi chungnung pen, Emmanuel, atheng, atheng, atheng ka Pathen u. Tunin, semtila kapu Adam, chule Eve chunga kichenna agil pen, kichenna thengsel na phudoh bang chun, tunin kasopite niu, kachate niu, kanaote niu, gollhang Hengoulen Khongsai le nungah Nemneining Haokip chunga ahung guilhung tan. Thilpha neibolpeh jal un, naloupina neiho jal in, Pakai Pathen, namin theng loupi tah sangtah in kahin thangvah u ahi. Tunin nangma min theng pana kichenna kin kabolna ding hiuvin lang, kakin gun toh jouseu, asung apa kisohna phatna boina imacha umlou hela, kitup keicha, lungdam sela, kipah tah a kaphat ho hi kachailhah theina diuvin, tunin lhachapu moltah pan, kasopi ka u le naote jouse thakhel a, namin theng hin pana, nathahatna nangma umpina, napanpina ngaicha thangvah pumin, chonset thina kompet tah uva, alung le thisan a thi michin uva, thi a thoudoh kit hing jing, Jesu Christa mina kahung tao joh ahi. Amen. Pamei mipi bonchan tou tin nong. Tuhin, tunin, pasal, isopipau, chapau naopa gollhang, Hengoulen Khongsai, tolsung houbung mite a kon le, nungah Nemneining Haokip, ECA Aizawl houbung mite a kona, seiphatna, pachatna, houbung secretary pan hin simlha intin, asimlhah jou tengle, bana kei phat chui ding ahitai, tun ama phat peng kate. Alang alanga, nu le pa, tu le be ho, houbung lamkai hon, Gogou toh Nengcha kichenna ding chungchanga kinoptona ana nei taonau toh kilhonin, houbung hon, houbung lamkai hon, houin notice board a kichenna lekha ana kitah in, hitoh kilhonin imacha boina umlouvin, kin theng ho pan thei dingin i um tauvin ahile Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuhin amasapen in Nengcha B. Aijalon, ECA Church a kona seiphatna lekha simdohna hung nei inge kati. Emmanuel Church, ECA, B. Aijalon, Churachandpur, Manipur. M. Songil, Pastorate Area Evangelical Churches Association, seiphatna. Nungah Nemneineng Haokip, alias Nengcha hi, Pa Linsat Haokip chanu ahin, December 20, 1991 kumin ana pengin, chule December 20, 2009 in Reverend Lunkhone Doungel khutna Baptist ana changin ahi. Ama hi houbung sunga manchah thei tah le Pathen gingjing mi ahin, hijeh hin houbung lamkai, Church Committee in akiven, houdan thenga ajinei mona ding dan toh kitoh lou ima akimupon, hijeh chun dan thenga kengneiya Christian insung nom khat semdoh dingin lunglhaisel le kipah tah in kahin lhadoh tauve. Emmanuel Church ECA, M. Songil, Pastorate Area. Upa Jamkhosei Mate, Secretary, Emmanuel Church ECA. Upa Demmang Haokip, Chairman, Emmanuel Church ECA. Hiche Nengcha seiphatna lekha ahin, abana pasal lama pat in hung simdoh kit inge kati. Tuinom Christian Church, KCC, Tuinom Khopi, Churachandpur, Gambih number 2, Manipur Synod. Houbung seiphatna lekha. Aumtalou Pa H. Ginkholun Khongsai le aumtalou Themkholam Khongsai, Laigilga masapen, Gollhang H. Hengoulen Khongsai hi Tuinom Christian Church, KCC houbung Danjoukim Baptist member khat ahina toh lhonin anoiya hin ama hin ahung kitahlangin ahi. Amin ahile Gollhang H. Hengoulen Khongsai ahin, apa min Ginkholun Khongsai ahin, anu min Themkholam Khongsai ahin, ama date of birth ahile 21 July 1989. Tukum a hi kum 32 alhin ahi. Baptisma chan kum ahile 22nd April 2007. Baptisma chansa Pastor Lunkhone Doungel. Amani nupa ding hi Pastor khat in baptisma ana chansah gel ahi. Ama hi houbung lamkai hon dan thenga ji aneina ding ahin, achung thu kholchilna akineiyin, alhinlelna akimupon, alang alanga insung mi tu le be, hou lamkai cheng toh ana kiphatsah bang uvin, houbung in jong angailut tah le alungset tah ajihol nungah Nemneineng Haokip toh houdan thenga kicheng thei ahitai, ti Pathen le houbung mipi angsunga phondohna akineiyin ahi. Ahin phongdoh Pakai lhacha, Upa Lenlal houbung chairman, Pa Letlun houbung secretary. Hichan chu alang alanga seiphatna lekha hung kisimdoh thei chu hitante, kakipah e. Naote ho, kipah e. Evangelical Church Association, B. Aijalon a konin nungah Nemneineng Haokip, Pathen houdan thenga kichenna, jineina nei ding imacha hi mona umpoi ti kipah tah a phattheina apeh u le, isopiu, chapau Gollhang Hengoulen Khongsai, Tuinom Christian Church a kona Pathen mintheng pana ajineina dinga imacha hi mona umpoi ti, Pathen mintheng pana kichenna kin loupi tah te ho ibol thei ding tah jeh un, hatchungnung Pathen masapen tah in thangvahna um hen. Kipah e. Tunin kichenna kin hi mi konkhat koi tobang chun kichenna hi amani kichensah jeng, thudoh abol jeng na jong chu aumin, la chom chom akibol ahinla, kei hin tuni hin kichenna thudoh ho kabol masang hin, u le naote ho, kichen kiti hi agil dan le athen dan hi, hiche hi mihem tamtah in ahetchet lou jeh in, Mihem tamtah in Pathen mina pastor khat in kikhutsuina, kin loupi tah te ho, thina ana khen lhon tile kikhen ti umlou dinga ana bolpi na ho hi jalou tah, ijat sep louva, kum keh kahepoi, kum khat jou kahepoi, cha nao nei a kikhen dap ve. Hiche Pathen min theng pana kihahselna kitepna hi gelphalou mihem tampi tah um da lou hi u le nao toh. Hichun themkhat hi kichen hi aloupi ji dan, agil dan hi chomcha hi kasei nom in, kahilchet nom in. Hichun, tilkhouna thusei ding pan sei khat nante jongle, keiman themcha khat sei leng ti hi kanom in, masapen in. Semtilbu bung 2 chang 18 sunga hin, Genesis bung 2 chang 18 sunga hin, hitin akisun e. Pakai Pathen in, mihempa achangsa a aum hi anom poi. Akithopi ding, akiangtopi thei khat sempeh inge, atin. Hichun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan in anahgu khat ahelhan, anung chu aphen atom jal in, anahgu a kon chun numei khat asemdoh in, mihempa henga ahin pui tai. Pathen thu phatthei boh peh hen lang. Pathen in ana gop dan, agildol hi, hiche tuna gollhang Hengoulen Khongsai le nungah Nemneine Haokip in jong hechen nauvin ati, piling khat nei tauvin. Hijeh jongle themkhat kichen agil dan, athen dan hi hetchet diu, nangnin hetchet diu kadei e. Hichun, houbung miten jeh le a jonga pha sa, nun le khan a, nupa gei masanga mihem hina, hinkhom louna, thina hinkho, hiche chu thina hinkho khat chu ahi. Ani nen thina hinkho kiti hi kahung kasut te ho. Heng lam tan lo kasei bangin, Pathen min theng pana kihahsel a, mi kop khat hi ana um in. Achun Pathen min theng pana, thina na khan lhon ti le la, khen ti umlou ding ahi, kanom e. Kum lhon in. Amavang athina hi mani lhon pon. Testament, nikum in sung sibua, haosapa Manglim, program theng kichenna loupi tah, golvah loupi tah, thupi tah in abol uvin. Lha thum jouvin, kum khat in masena theng kiti hi, akicheng teni hi, gandhi hahsatna, lungdon thianna, kipana hi jongle, amani kah thina le khen lhon ti le hi la, kikhen ti umlou beh ding. Hinkho lengset a hinkho mankhomna pa chu, hiche chu athi ahi. Loupi tah a kicheng a, kikhen ho hi amani kah a, akilungset lhon na, akingailut lhon na, agil. Ahina pa hi hetchet ngai. Agilna pa chu ham. Thina tilouva, insung hahsatna boina a chom chom a kikhenna thei, hin pa chu, kikhenna theilou pa chu, hichu kichenna theng, kichenna agil pen chu ahi, ti tunia, naote nin, gollhang Hengoulen Khongsai, sopinu nungah Nemneine Haokip, nangnin jong, hi Pathen cha, nahetchet lhon louva le, namuchet lhon louva le, Christian insung khat, nasemkhom lhon le. Tunia, asakhi, mi paova witness itiuvin, ahettohsah a hung pang, gollhang Paominthang ahin, chule nungah Lamthennei ahin, tunia Pathen min theng pana kikhutsui ding teni, gollhang Hengoulen Khongsai, nungah Nemneine Haokip, Pathen le mipi masanga hin nabonchauvin hung ding leu chun kipa uminte. Gollhang Hengoulen Khongsai in Christian insung khat nasemkhompi ahitan, nan neipi na jeh a hung pang ding ahitan. Hichun amasapen tah in Pathen le mipi masang tah a hin, nungah Nemneineng Haokip pon lukhuh chu hin hodoh pi le chun kipa um inte, an ho chai teng le kipa khut beh pina bolpeh ute. Amen. Tun ahettoh sah a hung pang, Gollhang Thangboi Paominthang, nahin dong masapen inge kati. Tunin Gollhang Paominthang, nangma kahin doh nom chu ahile, hiche navei a nadin khompi teni, Gollhang Hengoulen Khongsai le nungah Nemneineng Haokip hi Pathen min theng pana kichenna, kihahselna, houdan thenga anei lhonna dinga hin, imacha amani kah a hin asenna, athenmona aumpoi ti hi nangman napan ngam mong na em? Henge. Kipa umin, ale, abanin, nungah Lamthennei nahin dong kit inge katin. Hiche najet a nadin khompi teni, nungah Nemneineng Haokip le Gollhang Hengoulen Khongsai hi Pathen min theng pana kikhutsuina, kichenna anei lhonna dinga hin, imacha amani kah a hin athenmona, ahimona imacha aumpoi ti hi nang jong napan ngam na em? Henge, kapan ngam e. Kipa ume. Tun, Gollhang Hengoulen Khongsai, nahin dong inge kati, nangma nanopna chu nahin donbut inlang. Gollhang Hengoulen Khongsai, nangman hiche navei a nadin khompi, nungah Nemneineng Haokip hi, nungah jouse lah a hi nangman navetna, nadei lhen le kalungset pen nungah chu ahitai ti hi nadeitah a nakisan mong hinam? Henge, kakisan ngam e. Kipa umin, ale anina in nahin dong kit inge katin, hin donbut inlang. Christian insung khat nahin semkhom lhonna dinga hin, na inneipi hin dammo veisetna, hahsatna, gentheina, jat chom chom jong ahin to thei ahi. Ahinla ipi to jeng ta jongle, keini kilungsetna hin thinan, mihem in ipel theilou chu thina ahi na. Thinan eikhen lhon tilou helin, thildang imachan eikhen thei ponte tia nakitep ngam mong na em? Henge, kakitem e. Kipa ume. Abanin nungah Nemneineng Haokip nahin dong kate. Nungah Nemneineng Haokip, nangman hiche najet a nadin khompi, Gollhang Hengoulen Khongsai hi, gollhang jouse lah a navet a, nakigel lhah a, ama hi kadei lhen, kalungset pen gollhang chu ahitai ti hi nadeitah a nahin jot mong hinam? Henge, kahin jot e. Kipa umin, anina in nahin dong kit inge katin. Gollhang Hengoulen Khongsai hin Christian insung khat nahin semkhom lhonna dinga hin, dammo veisetna le hahsatna, gentheina jat chom chom, insung boina jat chom chom ahin to thei ahi. Ale ipi to jeng ta jongle, keini kilungsetna hin thina pel theilou, hiche hin eikhen lhon tilou helin, thildang imachan eikhen thei ponte ti hi Pathen le mipi angsunga nakitep ngam mong na em? Henge, kakitem e. Kipa umin, chutia le tun khutjem bupina chu bol u hitin, tunin Gollhang Hengoulen Khongsai in na inneipi ding khutjem chu hin choi inlang, ken hin sei inge katin, kanung nahin jui a nahin bupi jeng ding hung hintin, hichun ken kahin sei ding, kanung nahin jui ding jou tengle khutjem chu nahin bupi ding hinte. Sei inlang, Keima Hengoulen Khongsai in. Keima Hengoulen Khongsai in. Pathen le mipi masanga. Pathen le mipi masanga. Ka kitepna chengse suhdetna dingin. Ka kitepna chengse suhdetna dingin. Hiche khutjem hi kahin bupeh in ahi. Hiche khutjem hi kahin bupeh in ahi. Bupeh to. Pam e, tun nungah Nemnei nengin gollhang Hengoulen Khongsai khutjem chu hin choi inlang. Keima nungah Nemnei Neng Haokip in. Keima nungah Nemnei Neng Haokip in. Pathen le mipi masanga. Pathen le mipi masanga. Ka kitepna chengse. Ka kitepna chengse. Suhdetna dingin. Suhdetna dingin. Hiche khutjem hi kahin bupeh in ahi. Hiche khutjem hi kahin bupeh in ahi. Kipah in tun, nungah lang hon, chuai thei pen khat chun, dilsuhna thei ding khat chu, hin choi inlang, hiche jong hi langa hin, gol to leu chun kipah inte. Tuhin, sopi teni, gollhang Hengoulen Khongsai, chanu sopinu nungah Nemnei Neng Haokip, Pathen le mipi masanga hin laitah hin hung dilsuh lhon dingin, kahin hetsah e, dilsuh lhon inlang. Tun Pathen min theng pana na kitep lhon a, ka lungset pen, ka deilhen pen, gollhang chu ahi tia na nop a, gollhang in jong, Hengoulen in jong, ka ngailut pen, ka lungset pen, nungah chu nahi tai tia na nopna lhon bang chun, tuhin Pathen le mipi masanga hin, na khutjem cheh chu hung kituh to lhon chu phante. Khutjem cheh hung kituh to lhon inlang, Bible khat kahin simdoh ding ahi. Pathen lekhabu theng kahin simdoh katin. Mark bung 10, chang 7, chang 8. Hia chu min anu apa adalhah a, aji toh kigom ding. Pum ni mi ni hitalouva, ti khat pum khat hilhon ding ahitai. Hichun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Pathen in thu phatthei boh peh hen. Tunin, sopi teniu, gollhang Hengoulen Khongsai le nungah Nemnei Neng Haokip hi, tuni Pakai kum, kum 2021, March nisim 5, tuni den tah hin, nangni hi Christian insung khat semkhom a, nu pakhat hinkho mangkhom lhon a, thinan le khen lhon tilou hel a kikhen ti umlou hel dingin, Pakai lhacha keima Pastor Solal Lhungdim in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kagopna hilhon tai. Lunggil cheh in Pathen geldoh nang keiman Pa henga taona hin mang kate. Lungset them, ngailutna dimset eingailu ka Pa u, he Pa. Tunin naloupi ngai e. Kachung uva thilpha neibolpeh nau kamitmu changtah in kamu uvin kasim jou pouvin. Kasopi teni, kanao teni, gollhang Hengoulen Khongsai, kasopinu nungah Nemnei Neng Haokip. Pakai lhachapu moltah hijongleng, kahinkho lungkeiya kaji hijing ding ahi. Insung genthei hahsatna jouse um jongle, hicheho chu neikhen thei ponte. Thina neikhen tilou hel a, khenpi lou hel ding kati. Nangma angsung le mite angsunga kitepna giltah neithei lhon jin, tuhin lhachapun amani chung le nakhut ngapna kahin bol thei tan. Hingjing ka Pathen, kakipah namin loupi tah mai kathangvah e. Pakai Pathen, tunin Christian sunga semkhom lhon nanga hin, He Pa, ngaichat lhon nahesoh kei e, hinkho lhingset a, kilungset to gelcha, nangma lungdei hinkho man thei lhon nanga, tuna ijakai jouse, tidamna, ludamna, chiphatna, vangphatna, haosatna, jakai jouse bulhingset a kasopi teni chunga hi Pakai hin vop dingin, nacha hatlou tah, lhinglel tah, chapa mol tah hijongleng, kasopi jouse thakhel in Pakai, keima kamsangin kahung pange. Mihem in a kathum khel um kading ham Pakai, aum khah le nei ngaidam in, kathum khahna chu hi kasopi teni, kanaote insung hi naloupina kileng jing hen katin, hatchungnung eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao joh ahi. Amen. Tunin, chain suibolna neiutin, gollhang Hengoulen Khongsai hung bol in lang, bana sopinu nungah Nemneining Haokip in sui hung bolna jou tengle, tuna, lai, bana sakhi tenin nan bol jing lhon ding hin tin. Hin simdoh inge katin, kan sim chai tengle amaho pedohna kan nei paipai ding ahin. Hiche kan nei jou tengle khanglai KCK hon pahvui chu ngense dinga, kingense ho chun pahchavui on chu hung bol leu chun ti hin kahin hetsah uve. Certificate simdohna nei inge kati. Kuki Christian Church, Manipur Synod, Government Recognized Number 282679. Christian Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Hengoulen Khongsai, age 32, son of late H. Ginkholun Khongsai and Miss Nemneining Haokip, age 30, daughter of Mr. Linsar Haokip, were united in holy matrimony on the 5th day of March in the year of our Lord 2021 at Tuinom Christian Church. Minister keima, Pastor Sulet Lhungdim. Hiche hi thinan nakhen lhon tile hila, thil dang imacha nakhen thei lou hel ding ahi ti, nakitepna lhon melchihna, hiti certificate hi kan pe lhon in ahi. Keiho kadin lai sungun KCK hon akingense langa lom ho cheng chun hung lang, pahchavui chu koi koi opi a pham ti chu opi leu chun phante. Kei chun, kei gel a chu, pahchavui opi le khanglai te le bung kikop hen kati a kagel in, upa pu vaihom pan, jong lang jep le bol taute ti chun, le bung chu le man sa diu tan tin. Tunia, ka u le nao te ho. Keima kahipon, Pakai a dinga moltah pa lhasapa kahin. Hichun tunin hetkham kham a kan bolna adin tunia sopite niu, hettohsah a hung pang gollhang Paominthang, chule nungah Lamthennei, nangni hi achesa phat sunga kahettoh e ti napan lhan lhon a, tule khonung chan geiya hi nangni hi amani kichenna chunga hi mopohna lhon e ti hi nasuhmil lhon lou ding hin tin. Mihem in a Phatthei kagel a kahin bol hintin, akibol khel, akitong khel, akisei khel khat um le, kingaithem utin, nei ngaidam un lang, apha adih um a le, isopite neo, naote ni chunga hin Pathen loupina kiphong jing tahen, kakipah e. Bana, vaihompa phat petang kate. Kikhop lona kin theng chu ichai tauvin. Tua chu lemna thusei kiti hi abul langa um jin, achaina langa um ding chu kadeilou jeh a chu khanglai ho lemna thuseina phat hi aum ta ngal ahile. Tuhin lemna thusei chu bepa, Pa Khamzalet ana kigong intin, hiche jeh a chu la toh thilpeh chu hung kikop lou ahi. Tuhin lemna thusei dingin Pa Khamzalet phat ana peu hite. Jou teng chule Pa Labung le khanglaite thilpeh chu kigingsan nom leu chun phante. Katute ni kichen thengna mun in lhun uva, i Pau Pathen thangvahna pe masa u hite. Tunin, haosa upa hin, chule, u lamkai lentah tah ho hin, chule u le nao, sah le langa, cheng le kanga, chule khosah kholanga hin, hichea, natoh ding u, nasei ding u, nabol ding u tampi nan dalhah uva katute ni kichenna program ho hi subukip dinga nahung thei jeh uvin, mi bepa hina in, insung miten kalem nauvin, kakhut jet lam kahin tung nahi. Kakipah e, lemna thu kasei nei chan chutan. Semtil a patna Pathen in nu le pa ana janggopsa hiche khaogui chu tunin hiche kaloi teni chunga aguilhun jeh in ahin janggoptu chung Pathen kathangvah e. Tuni hin adeh in kaloipau Hengoulen hi khanglaite hon ka-it mama jeng uvin, chuteng le kangailhu lheh jeng uvin, hijeng jongle Pathen in ama a dinga aphajo le ahoijo ti ding hitan tin, Christian insung semdoh dinga mipa hithei dinga aphatthei aboh tah jeh in, khanglaite hon jong kangai uvin, hijeh chun kangailut nau le kalhah nau vetsahna in thilpeh neocha hin neuving katin, hiche hi Agoulen in lungset tah in eisanpeh uvin lang, thil jong chu hin choi uvin lang, chuteng le labung khat jong, hi kahin sahpeh diu nahiuve. To Goulen and Nengcha Khongsai by KCK Tuinom. Tilkhouna, Pastor deitah u, Pastor Chunggin gamkai secretary in aphat ahin lo ding ahitan, tuin ama phat ana piu hite. Houbung mite, sah le lhanga kona hung kikhom ho jouse, Pakai minin kajanau salam kahin peuve. Ikin gonu aban, aban chan ahung chalin. Ahinla, ipi jongle, tukum kum thah ahi talhonin, tohvai kihomna ahin kei hi gamkai secretary kahipon, Tuibong Town Church a khu ngansena eipeh u ahi ti chun kaseidoh nom hin tin. Tuni hi mi tamtah in, nungah gollhang tamtah in, atup ma agel a amu jou lou. Phat kilemchang pen Pathen in eigonpeh u, Lelen le Neneng dinga ahin. Chun abana, alang alanga minu mipa te ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Kolosse bung 3 chang 12. Hiche jeh chun Pathen lhentum mitheng angailute nahi jeh un lainatna khotona kineosah nunnem thohhat hicheng chu kivon jouvin. Thohhat in khat le khat kidemdaito cheh un. Khat in khat chunga kiphinna anei jongle kingaidamto jing un. Christan nangho nangaidam bang un nangho kingaidam uvin. Hicheng jouse chunga hin kikankhomna chamkim pen ngailutna neijun. Christa a hung kon chamnan nalungsung uva vaihom hen. Hiche dinga chu tipumkhatna kikou nahiuve. Chule thangvah jing un, Christa thu nasung uva cheng dimset jing hen. Chihna tin changin kihilto, kithumopto uvin, tumging toh thon, houlam, thangvah toh thon, lhagao lam nalungsung uva Pathen din sauvin. Chule ijakai nabol jouseu, thulam ahin, natoh lam ahin, abonchan Pakai Jesu min loupina ding bol uvin. Ama jalin Pa Pathen thangvah in um hen. 18, 19 sim kit ute. Numei ho Pakai dia lomtah in pasalte thu nungun. Pasal hon numeite chu ngailuvin, nun bol dauvin, Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Natehna samkan geiya kaumpi a, kakithopi jing ding nahi. Pathen in thu phatthei bohna chomcha khat kipa thuseina panpina thum ute. Kataonau sanga kathumnau phatthei eiboh peh uva. Tuna jong mihing in kading un meimei hijongle Pakai, asubulhit dinga Pakai, kachanu le kachapa akingaina nangman nasubulhit peh a, chukit le akipa khompi dinga nalhachate ho, chukit le houbung mite ho, khosung mite ho hijat neipui khom jeh un kakipah un namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai tujan tusun phat hin, Pakai tilkhouna thudol a hin imacha sei ding kanei pon. Hijongle Pakai nangman nasemsa, mi masate ho, nana khoukhahna le nana dinpina ho hi kamu jeh un namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai ipi jongle nathu hung kisimdoh mangchan tan nakhut a hung kilhan hat chungnung pen ka Pakai Jesu mina katao ahi. Tilkhouna isei ding tengle, mi masa ho, ipi ipute ho, ahiloule tehse ho hin, amoute ho hi itobanga ahung lut le angaikhoh uvam, agelkhoh uvam, angainat uvam, angailut uvam ti hi akivetna. Chukit le, ama papau ti ding ham khat chun, apute chu itobanga ajabol am ti pa hi, mihing hina ikivetnau chu ahin. Pasalten numei kipui a, pasalte in a kicheng ahi jeh chun, amasapen hin, mou lang, numei lang hin ivet tenga le chun, tuna ichanu hi, Haokip chanu hi, phunglun lai, Pathen thilgon a phunglun lai, Haokip chanu ahin. Ahile tuni hin, ama hi napa hi hoilai chan jongle mang lou dingin kingaito henlang hile, atholna hi tam behseh lou ding chu, alhah theina hi tam behseh lou ding. Angailu pen kum ijat chan hin sin a chukit le, hin kivoppi jing, aneo khom dom khompi, um khompi jing, tahsa le lhagao an kho kha, aneo kho mong mong tei nei kha nu le pa hi. Ahile, le a hun pa le chun, ani le agam, atepi atepu diu te. Hiti chu ama akikhel. Hiche Khankhodou va tang diu chu mo ahi nai. Ahinla, hiche sanga chu agel kho jou diu chu, mo hijongle achanu bang vang gel phat u le chun, hiche insunga chu Pathen phattheiboh, Pathen vangbohna ichan ding ahi. Tuna hi, tepi tamtah in, mo ahung lut ho hi, amo hijongle achanu ngailut banga ngailut lou jeh ahi, akah la hi, thil gel um kha chu, a-ong um kha chu. Thil a-ong um kha pat le hin, bu hal tham sem ang kije, ang kije pat le, kikhenna abei abei lam e. Ahinla, tuna igel kho chu, numei pasal Pathen thilbol a kichen pat le hin, mission um ahi chu, atoh ding toh um hi chu. Tuna mi jouse kitoh ding um che chu, minu mipa jong atoh ding um che. Chule le nungah pu nang insunga chu a mission um. Ana toh kha lou ho, tua hi mission kha be hung ding ahi ta chu. Amani hi mission field a lut man ding hi kisuh ngam lou chu te um pen ta khat ahi. Abang khat in numei lele chu, numei nang missionary a che le hi ti numei lele til kiti na til. Pasal pa dam. Pathen igina nu le pa ija bol a, ikhankho kitol to a le, ima asuse thei umpon. Tuna kicheng teni jong Pathen phattheiboh intin, tuna houbung mipi ho, u le nao hung khom ho jousen isolnau Christian insung khat semdoh pi te dingin Pathen in phattheiboh ta, boh hon tahen. Kakipah e chan chu hintin, seikhel seival Pathen in kingaidam tin, lamkai pa khut a phat koi taute. Kipa umin tuchan chun kin thupiu hun hi akichaiyin, tua hi houlimna phat ho abanbana ihin pat diu ahin, hiche masang chun themkhat thuphon khat nei katin, tua hi Pa Hengoulen le Nu Nemnei ahi lhon tan. Hijeh chun mipi hon ihet nom ding jong katahsan in, Pa Hengoulen nu le pa hi khatvei hin dinpi leu phante. Henge ana ngah ta diu hile, ijole nadin kit thotho diu ahi. Nu Nemnei nu le pa hung dinpi leu phante. Khut be piu te. Adang anungjui ho kiti le la, ikikai mat soh kei, ibon uva idin u ngai din. Din da jing u hitin. Tuhin abana pute phat, Pu SL Jangkholam ama phat ana piu hitin, chujou teng chule houlimna in abana hin jop kit ding ahi. Amasapen in, eihuhhing uva Pakai Jesu minin, Pa Pathen henga kakipa thu kaphong in ahi. Amauvin alhagao thenga eiho houbung eivenbit uva, khosung vengsung eivoptum uva, hitobanga chongmo uva kichenna aum thei jeh in Pathen chunga kipa thu kaphong in ahi. Hengoulen te nupan Pathen min theng achoi-at jal un Pakai Pathen min loupi hen. Ikichenna theng jal hin amau insung mite phattheiboh chang u hen lang, hin phatna, khanggui phatna, tuson gei, insung bubit tah hiu hen tin phatthei kaboh in ahi. Insunga hi khang akiphahsap teng le, vannoi leiset ichenna khosung, insung, kho khat chu khanggui ahung kiphahsap teng le, khosung chen nom talou ahi. Hijeh chun, katute ni hin, cha le nao, cha lukim in hing u hen lang, Pathen min vahchoi pum in. Mou ho hung nei u hen lang, mapa ho hung nei u hen lang. Atute jong hung mu u hen lang, tuson gei in jong hung mu u hen lang. Hile ti chu Pathen thilbol theina ahin, Pathen henga kana taona thu chu tuni la, atu suna hi amaho phatthei channa dinga kahung phondoh ahi. Tuhin ka inkote hung hen lang, ka tupa teni chu ponsilpeh nanei uving katin ka kin u hung chai uvinge. Ka kipah e. Pu Thangjang Haokip, Khotol Haosapu, phat ana piu hite. Kipa nikho hin, kipah soh kei uvin, hichun ibonchauvin, jingkah pha. Pathen apha in na, Pathen in nikho phatah tah eipeuvin. Tunin kichenna nikho jong hi nalai, nikho phatah jong eipe kit nalai uvin. Pathen chunga masapen in kipa thu kahin phong in ahi. Tengle tunia kichenna kin thengtah a thuseina phat mantam tah eihin pe houbung lamkai ho le insung mite ho nasung uva hitobang phat poimo tah neipe jeh uvin kipa thu kahin sei in ahi. Kei sei ding hi, lamkai masa hon, Pathen thun hoitah in eilamkai tauvin tia kei hin sei ding hi, adeh in ajineite insung thu ho, khochen vengchen a pan alah dan thu ho themkhat kahin sei ding hin tin, adang hi thupi behseh kahin ha sei lou ding ahitai. Kei hin sei ding chu tahsa lam thudol thim themkhat kahin sei ding ahitai. Gogo hi, Hengoulen hi chapang cha ahi. Apa hin, anu le apan adalha in, ginlun ahin apa hi. Apan jong adalhan, anun jong adalha in. Hia hi apa neo in ahin somto ahin, apu le api le apa neo hon ahin somto in ahile. Apu jong hi ahung thi kit tan. Apu thi jou chomkhat in, api ahung thi pei kit in. 2012, kum 2012 a chu, Hengoulen pu hi thi ahi. Lalkhoihen, abana 14 a hi, api thi kit ahi. Ahile chu masang 1997 a chu, Hengoulen pen napa Ginlun hi thi ahi. Ginlun thi hi hapta khat ahi jou chet a hi kei chapa Sonkhomang jong chu thi kit ahi. Keiu insung teni chun, hiche laitah chun insung hahsatna, boina katoh uvin lunghem kah le mao akitoh in anopmo mama in, Lalkhoihen jong chu achapa Puldouma hin, anu va hin, kei le kaloinu jong hita chu Puldou gelgel keiho chu kakikholai len to jiuvin, hah kasa mama jeng uvin. Mihem hi pul kidou chehnan, chapa tahpen ho loi Puldou kiti hi bailou hel ahi. Koima cha dia abai kiti lou hel ding ahi. Hitobang chu Hengoulen pu, Hengoulen pa keiho hin kana tohkhah u ahi. Hiti insung thusim a chun. Ahinla, Hengoulen pu hi Pathen a ahat mama jeng in, an neipi jong Pathen thua ha pana pa, panla te khat ahi. Insung vangse chet akihi vangin, Hengoulen pu hi keiho in a taona mangin, keiho lhamon dan hung jin. Hitichun taona kamang khom jiuvin, insung hahsatna ho chu kasei khom jiuvin. Hitia chu ana kihing khom khom, ana kikhosa toto ahin, ahile hiti hin genthei hesoh hi ana thoh to peh uvin, kigenthei cheh kihesoh chet jongle, hiti insung ahin, kipana um kha be louvin kahen. Lhasetna, vangsetna, kana maona ngan hi atoh mun mama jeng uvin. Ahile, tu chunga Hengoulen in nu le pa thu angai a, houbung dan ho ajui kimkei a, Pathen thu angai a, aji deitah Pathen hetpi le houbung mipi, anu le apa, asopi unau hetpi a, loupi tah Pathen choiana hitobanga kipana kin abol hi kipapi um kasa mong mong in Pathen kathangvah in ahi. Insung uva hi hitobanga hi Pathen thu a kipa thuseina le golvah bolna ho hi umkhomang talou in kahe in, insung hahsa cheh kihi jongle, amau insung hi in hahsa mama khat ahin. Tua hichan geiya Hengoulen in, na jineina chaneina Pathen hetpina a dan thenga, u le nao koukhoma Pathen vahchoi a ji nei thei hi kagel in kipa um kasan. Ipu ipa ten, Silchar chaga jong nikho khat le akile tei e ti hi ipu ipa te kinepna ana seipeh khat um ahi. Hitobang nei chun tuni jong hin Hengoulen hi Pathen lungset in tua kipat in a insung hung kile teitei hen lang, chennop genop vangphatna tamtah hiche insung a hung lut be hen lang. Tuna apun vang aboh a phatthei boh bang chun, ken jong khosung haosa khat hina dol in Hengoulen te insung hi Pathen min in vang kaboh in phatthei kaboh in ahi. Tamtah sei ding aum in, hijongle tamtah hin sei da tange. Kipa um ahin, kipa umna ahin. Ama insung keu ahipoi. Khosung jong achoi a in, houbung jong achoi a in, aphung a achang jong achoi a ahi. Hitobanga Pathen min loupi tah a jinei thei kiti ho hin, hitobanga hi khosung le nu le pa le insung mi ho achoi a ahi ti jong hi het diuvin dei um kasan, kipa um kasa in khosung ahin, aphalou ngan um tale khosung haosa ho din jong, khosung lamkai ho din jong jachat um tah ahin. Hitobanga Pathen vahchoina, Pathen mina kikhop khomna, Pathen loupina, min choiatna kibol ho hi, khosung haosa jong kamai uva in, kakipah uvin, chuteng le houbung lamkai ho jong akipah uvin ahi. Hitobang chun Pathen in khosung hi eilungset uvin, eingailu uvin, tun jong ahung lhung ding tarik 11 hile KBC langa moulhahna dik jong kin khat iman kit diu ahin. Hiti ho hi Pathen phattheiboh ichan nau. Nungah gollhang hon, nu le pa thu, houbung thu angai uva dan thenga kichenna anei ho hi, khosunga ding jong kipa um, houbunga ding jong kipa um, minu mipa chuteng le aphung achanga dinga jong kipa um le thilpha ahi. Hijeh chun nungah gollhang ho, tua jinei nailou choir a pang lasa ho nahiuvin, chuteng le adang dang ho jousen jong hitobanga dan thenga jinei teitei ding hi tup leu chun ti hi kahin tepnau ahi. Hiti chu hintin, thu hi asei jong itam tauvin, tamtah sei jong chu seinom um mama in, hiti insung thu hi seileng tamtah kasei ding aumin hijongle, kahin lah choma kasei chu ichan chu hintin, achaina in kaneipi hung in lang, Gogou te nupa hi vangboh phattheibohna toh lhonin, nampon khat silpeh hitin, hichu ibol thei chan, mihing hi bol thei chan akinei in, ibol thei khel a ima akibol thei deh poi. Eiman akham khama ibol thei, vang ithumpi, vang ipehna bana nampon khat in hin tom lhon, hin silpeh lhon in katin, anupa lhonin Pathen phattheiboh chang lhon tahen. Seikhel um le kingaithem ute, chan chu tante kasei nom. Tuhin nungah thempi chu ana kisutoh le chun phante, chu hung kichai chai le naphat hi hin lopai dingin hetsahna ahi. Tuhin houbungte phat akitin, khotol in hin pan intin, abana gambih a ho koitabang phat la ding um jongle, abana abana hung kitol diu ahi. Tolsung houbung mi thalhengin nabonchauvin, min lah min ngeipen Jesu Christa minin chibai kahin bol un ahi. Tuni chapa Hengoulen keng neina dinga program kisema, chutengle kingon ho hitobanga eilolhitsah te tu Pathen ahi jeh in, hichea nangho jouse mipi hung kikhom ho le haosa upa, kin thempu a pang, tilkhouna pang, hiche ho jouse jong hi houbung in kingon ana kibolna a eihung lhahpeh a jo, chutengle phat ho eihung manpeh jiuvin nabonchau chunga Pathen minin kipa thu kahin seiyin ahi. Adeh in, houbung hin dan thenga kichen ding hi khangthah ho hi ana kidei dehset in ahi. Ana kidei dehset nalai hin, akitil til in ahivang koi jouse hi tildoh thei jong ahipon, akah lah khat bou ahung um jin ahi. Tunung le, tuna hung pang nungah gollhang hon ahet diu chu, dan theng hi iti phat le gihsa tah in ibol jiuvin, gihlou chakhat na jong hou lamkai ho nei kihoupi uva le, pastor ho jong them mama ahiuve. Hijeh chun gihsa lou tah a, insung mi ni ikihouto a le, jangkhai tah a bol theina lampi hi kahe mama jeng un, gihlou tah a, jangkhai tah a bol dingin, tua nungah gollhang ho hi iga kitem un ahi. Ajeh chu minu mipa tamtah hin, hiche kichen hi agihsah e. Tuna chadon ding bang 20,000 lut ding, moupuina hijat lut ding, ahiloule hijat tobang hi ding, mou form hijat lut ding ti ho hi, hiche ho hi, pang behseh louva jong jo thei ahi. Ajeh chu tunin, chapa Hengoulen le Nengcha hi 11:32, 33 minute na chun nupa ahitauvin, aman jong aphung akhel tai. Hiche laitah bou chu ahin, amaho kichenna jouva tuna hilai mipi ho hi alom maimai ihitauvin, aman lutna pen chu kin thempun ana bol chu ahitai. Hijeh chun hiche lai tongdoh thei ding chun, bailam chacha toh ding hi, pastor ho hin, hou lamkai ho kahe mama uve. Hijeh chun gihsa tah a bol lou dingin, jangkhai tah a hin bol theina lampi nahung dong leu chun nakiseipeh untin, nakithopi tauvin katiuve, ti chu kasei nom ahi. Tunin gollhang ana kitin program hin tun pa ahi kit tan, Pa Hengoulen hi houbung sunga dinga, hitobang dan thenga ahung kichenna chunga hin, houbung mi ho le lamkai ho, chutengle khosung mi hon kakipapi lheh jeng uvin, hijeh chun kakipa nau jal in ama jong, a inneipu toh, a inneipi toh, lungdam sel a hinkho ahin sem uva, khonung tengle, Pakai masanga khut theng lhan theina, Pakai mina, Pakai lhachate vekol a hung pang dingin Pathen in phatthei boh hen lang, cha le nao, numei pasal hijongle Pathen in ahin peh ding hi houbung mi hon kadeisah un. Asunga hung pengdoh ding ho hin, phung le chang, chutengle houbung lamkai, nampi lamkai, chutengle Pathen lhacha natong te ahi jeh uvin, aban ahung kisutjop nau hi peh dingin Pathen in phatthei boh tauhen. Hiche kadei nau toh kilhonin thilpeh hi, dan a jinei, hitobang lhahna di, ahiloule, dan a kilhah, dan a kicheng hi committee in thilpeh kanei uvin, hiche chu dangka 10,000 ahin, aban hin mission board hon nei kit uvin tin, KCN ho ti chu aban ban a jong ahung kigo ho chun nahung peh thei u ahi. Hijeh chun ken tuhin houbung minin dangka 10,000 hi Hengoulen le inneipi kipa thilpeh in kahin pe e, kaphat kichan. Tolsung houbung lama aban ban in hung kitol ung kate. Kei kahile, Tolsung Tuinom Kuki Christian Church a dinga, GMS Gospel Mission Society lom, lamkai hina dola kahung din ahin. Tunia hin i Pathen thu toh kitoh a kichenna hi mi jouse lah a ja um hen ti ahi toh kitoh a, tuna tupa Hengoulen in ajineina chunga mi jouse lah a ja um thei dinga, hichan geiya Pathen in ama ahin pui jal in Gospel Mission Society hon jong kakipapi mama jeng uve ti chu amasapen tah kaga phondoh ahi e. Chuteng le i Pathen lekhabu chu i vetna ahile, Genesis chu i vet le, numei in anu apa alhakang a, adalha a, aji a beh ding ahi. Mark sut chu katina ahi. Genesis a chu i vet le, pasal in anu apa alhakang a, aji a beh ding ahi, ti ahi jeh chun. Tuna hi minu mipa le mounu moupa tamtah in i bolkhel pau chu Bible hi i mankhel jui jeh uvin insung aboi ji. Hijeh chun tuna mi jouse lah a kichenna ja um hen tia, tuteni in ahin suhbulhit nau dungjuia, i Pathen thu toh kitoh a, anupa hinkho aman theina diuva, keiho Gospel Mission Society in kakipah nau suchamkimtu ding le, hitobanga dan thenga houbung sunga jinei ho hi kakipapiu vetsahna a, alhom atam thu chu ahipoi, lom in kakipah nau vetsahna dangka 3000 kipamana kahin peh diu ahi toh kilhonin, Pathen amani chunga kipana hi mol louva, hinkho lhumkeiya kipah jing thei dingin tunia hin Gospel Mission Society in jong kakipana khamkham uva kipah thilpeh kahin peh diu ahi. Hijeh chun keima Gospel Mission Society Chairman hina in keiman kakhut tah in hin peng katin, chuchu keima phat kichaina hitante, kakipah e. Kipa umin tunin, hiche houin sunga, khosung veng sunga, hitobanga Pathen in eivangboh nau thupi tah mihemte dinga iphat u thum um lah a, ani channa, mi tampin ana suhbulhing hita jongle tunia chapa Goulen le chanu Nengcha in eisuhbulhin peh jeh un, i Pa Pathen thangvah pumin amani chunga kipa thu kahin sei u ahi. Houbung sunga nute hon jong kithulolna dungjuiyin, jinei hi ham, lhahdoh ding ham, khanglai sunga hung um phat le, hitichun kithulolna dungjuiyin dangka 3000 hi ana kipedoh jin, tunia hi hiche hun chu hun pe ding kahin, seinom tampi kanei un ahinla, tunin phat jong ahung sot toh kilhonin tampi hun sei tapong katin, ani lhonin Christian insung nom hun semdoh dingin Pathen in phatthei hin boh tahen, kakipah e. Adang gambi sunga phat mang ding ho jong hon ahi jing nalai e. Bana kei hung ding katin, masapen in Kangnen hi Tuinom KBC houbung mina hung ding kahin. Masan Pakai a jana chang, Pathen thempu pa, minister pa hin, ahin kilhonpi pastor pa hin. Chule Silai khopi nga Pathen in angansea haosapu le atohkhompi ho, chule houbung tina houbung lamkai le committee ho le deacon board ho. Nabonchauvin hitabang phat loupi tah houbung sung le khosung uva um jin, namaho jouse Pakai minin jana kahin pen. Chule tunia hitabang kimtheng kibol lona hi ichapau, itupau deitah Hengoulen ahin, ichanu Nemneining ahin. Anu le apa le api apu ahin khoukhah ho, nangho jouse jal a hi, tuna hi Pathen hi choiya um ahi jin. Nanghon guhthima insunga maicham nasem uva Pakai in ana kouna ho. Tuna Pakai Pathen in na o ja a, mi ho jouse lah a chate ni Pathen loupina dinga i lah uva dindoh thei jiu hi, nangho jeh ahi jin, minu mipa ho sese nabonchauvin, Pathen le chahina in jana sangtah kahin peuvin ahi. Chule, tuni hin Hengoulen hi kakipah mama jingin, apu hi Pathen le chana tong ahin, pension chan geiya Pathen le chana atoh a, pension a, athi a jong pension sum alah bana athi dan pa hi. Tunin atupa in apu asuh loupi jeh in, Hengoulen vangpha e ti katahsan khat chu ahi. Pakai mina kahin phondoh ahi. Chule Mamang teni kapachat in, mi tamtah ucha hitia hi, a upa, a unu bei nunga, minu mipa panla a, hitabang kin loupi boldoh ding hi mi, i society sung uva hi tam dingin katahsan pon. Hichun amani chunga jongin kipa thu kahin sei. Chule, kalungthim hin amauvin sunga lungmonna tah kanei le, Pathen a kona phatthei chan diu ahi tia kana gel lhahna khan hi, ipu ipa te se ho chun ni gao hi alen e kiti ahi. Min ani na gaosap mihem hi ahampha pon, ani in phatthei aboh hi mi phatthei achang e ti hi kaneo a panin tehse ho kamchang a kana jan. Hichun aniu hi amaho insunga imun tah a thin in avui uvin kahen. Chuche panin kavet na ahile, Mamang ahin, Chongneo ahin, chule tua Hengoulen ho, naote dang dang ho, anchen pau hi kahin vet na le angtou khan hin kahen. Tun jong khangthah lekha them tamtam jongle, Hengoulen abol tabang hi koima tampin abol lou chua, khat le ni i um bep uvin. Hia chu hitabang achonphat nauva hi, tua pat a hin hamphatna jat chom chom Pathen in vang hin boh uvinte ti kakinepna khat Pakai mina kahin phondoh ahi. Chule, kangdin lona pen hi, hitabanga hi, amanin kichenna theng ahin bol lhon ding, aum phat in, houbung khat na hitabang kin theng hin tongdoh thei, hou lamkai ho jana jal chun, amahon achin avom u, akelngoi lhon ho lah a, khat in hitabang kin loupi tah in bol dai le, tahsan jal a kiloikhom Christian te ho chun, i umnau, eima houbung a kona chu kipa thilpeh i gapeh uva, i kipapiu chu pha ding ahi, tia hi tamtah hung jou hiu jongleng, houbung mina hi keiho phat phat kang uvin, kavet na ahile, deacon bung ho jong kamu lhil lhon nauvin, jongle jou phat le, Sunday School Superintendent nun thil khat kahin chei khun chei in tin peuvin katin. Chumasang jep chun tunia hi, houbung mipi ho le, haosa ho le, chule, tohkhompi, gol le pai ho jouse, KBC houbung in jong jou haosa pun asei bangin, March tarik 11 ni le KBC houin a, chanu Lhingpining, ama jong hi apa um talou, Jambugin chanu atahpen ahin, jineina anei ding jeh in, chanu lhahna kin theng um ding ahin, chua ding chun Pakai minin kahin temsoh kei uvin. Chule KCK ho la khat ningsahpeh teitei diuva program a kakoi uvin. Hichu khanglai lamkai KCC, KCK lamkai ho le song leader lang hon neihetpeh uvin lang. Chulai program, chuni kho le hiche program hi ningsuhbulhit peh ding uvin, peh teitei ding Pakai mina kahin tepnau khat chu ahi. Hichu hisah uhitin, aban hin, keiho jong thilpeh neocha kape nom uvin, Sunday School Superintendent nu hung intin, chuchu hin sei intin kahin peh uva ahile, Tuinom KBC houbung in kipa thu kahin seinau le, kipa thilpeh kapenau achaina hichu hiding ahitai, chuchu kahin phondoh hinte. Kipah e, lamkai hoa kona phat loupi tah kachan jeh in, amaho jal in Pathen kathangvah na ahi. Abanin kei hung pang kating, Pathen in damna phat pha eipeuvin. Eiho kikin gon hi lolhing tah in Pathen in phat le mun eipuilut uvin, achaina lang ihung lhun jeh uvin, hitobang phat pha eipeh u Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa in, kei kahile Kaitinsei kahin, Gambih James mina hung kahin, hijeh chun hiche lai Gambih sunga hin kipa umtah in, i unu le i upau hihen lang, langkhat a i unu le i upau hijongle, amani in mission chom chom a kium jongle, mission natohna hi, mission field hi, ngah mun khat ahin lhut lhon tah jeh uvin, alang alanga chunga kipa thu seijou lou mission thalheng in kahin phongin, hitobanga hi minu mipa in mission na itoh nau lolhing tah a itoh doh diuvin jong, amani teni insunga ikitilkhou diu jong Pakai minin ikitem uvin. Tuni a hin thil sum le pai jong akipe nom in, hijongle sum le pai kipe le tamtah kipe jongle, jinga thai a mang ding ahin, athil neocha hijongle bel khat peu hite ti hi keiho kahung kihoulhah nau ahi jeh in, Churachandpur Gambih number 2 JMS committee thalheng in hiche hi naote ni kahin pe ding ahin tin, hichu kei phat man hichan chu hinte, kakipah e. Masa in program thupi tah mang thei a eikoi u eipau Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna kahin pe masa in ahi. Sopi gollhang Gogo in nu le pa chule houbung mi, khosung mi ho hetpina, Pathen min a kichenna ahin neina chunga hin, eiho Gambih khanglai hon kahin kipapi uvin, hijeh chun Gambih first meeting nia kana seilhah bang uva, hitobang program kin mang um ahile hiche hi pe ding tia kana seilhah ho chu, Gambih mina kahin pedoh diu ahin, chu hi secretary pan hin simlhah te, ahin simlhah chai tengle kahin pe diu le keiho khanglai ho phat chan chu hung hi ding tai. Kuki Christian Khangthah, Churachandpur Gambih number 2, KCC Manipur Synod, ngailut thilpeh. Gollhang H Hengoulin Khongsai. Nadam sunga dia Christian insung nasem khompi ding nungah Nemneining Haokip toh Pathen deilam tah a houdan theng a kikhutsuina nanei nalhon chunga Gambih sunga nakhanglai chankhompi hon jong kahin kipapi nau melchih jing nading in hiche thilpeh neocha hi sahlut tah in kahin peuve. Kakipah uve, Pakai lengpi leiya natoh khompiu. Gollhang Lumithang Khongsai, Secretary Gambih KCK, Gollhang Semilian Misao, Chairman, Churachandpur Gambih number 2 KCK. Kipa umin, tuni kin thengte ho hi Pathen phatna jal ahi ti het jal uvin, amasapen in Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Kei hi kahile, Churachandpur Gambih a KCU lamkai kahin. Hiche chairman pa hi tunia hi ama kin ding ahin. Ningchate insung mi ahi jeh a chu kei kahung dindoh hin tin. Hiche agom lam tah in thu jong tam sei tapou tin. Prize kati. Chulanga kipa thilpeh ti diu ham. Hiche langa ipeh diu pau hi, Churachandpur sunga hin finance pa toh hin khuto khulu kachuh lhon ahile, aboi pen ding kati lhonin nao sopna jong hithei, amani dinga jong naovon koina jong hithei kati lhonin, hiche kongpi khat, konglen khat, konglen tah khat kahin chohpeh lhonin, hiche hi KCU mina kipah tah in sanpeh diuvin, Gogo le Ningcha koma temna kahin neiyin. Tun finance pa in, konglen chu nao sopna ding, naovon sopna ding chu hin choidoh le kipa um inte. Hiche kahin pehdoh chai chai lhon le keini phat chan chu hiding ahitai. Houbung ho le Gambih sunga lom chom chom ho hung kichai toh kilhonin, tepna le kouna, Churachandpur Gambih number 2 in jong akimu dungjuiyin, Gollhang Hengoulin Khongsai le nungah Nemneining Haokip kichenna theng kipapina thilpeh hi dangka 2000 hi gonin aumin, loi dang ho chu ajou chun executive pa chun houbung a ding lou hile hin kop thei jeng ahin, kei Gambih chairman in hiche hi loi ho jouse, committee member ho jouse thakhel in hiche hi naote ni khut a hin pedoh ing kate. Hinkho nomte chun aphat hung kilahdoh leu chun phante. Kipa umin, tuni nikho loupi tah kaloipau hiti tobang kin loupi tah mai ahin gon thei jeh in amasapen tah in Pathen thangvahna kapen, thil tamtah sei ding kanei in. Keiho hi Tuinom kaneo uva patna hung kivop kahiuvin. Kahung pilhin khom u, kaneo khom u. Hitia chu hung kihe mama jing, hung kipolto kahiuvin. Sei ding atam mama jengin, hijeng jongle tuni hi thil jouse sei ni ahipon, thil jouse sei goleng kasei khel jong hung tam intin, koiman jong nangai pei lou diu ahin, huti hijeh chun thil tamtah sei louvin, tua hin kipa thilpeh neokhat kape nom uvin, hiche ho chu kaloite hovin hin choilut leu phante. Hiche bela hi thil thungei tah kajih uvin, hiche hi kahin sim diu ahi. Amani seh seh jah dingin jong pamai kasauvin. Hijeh chun laiya tou jouse hin nana ngai diu hinte. Golpa Hengoulen Khongsai, Kengnei Hamjang Phan Gol, Khenlou ding Janggop lunglhaipi nan, ngailut thilpeh in ju le va tuhset theilou kahin peuve. Nalom golcheng, hinkho nom lom golcheng. Hiche kaloipau Goulen in hung la le kipa um inte. Tuhin inneite phat Reverend Khupkhohel aman hin mang intin, inneiten sei dinga kho ham bol ding kho um jongle, hichea hin hung kijop man mat taleu chun phante na. Phat pha le phat mantam eipeh uva, chungnung pen i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Sah le langa hung khom nu le pa, gol le pai, pi dol pu dol nabonchauva, tuna eihung kipapi jouse, insung mi jouse thalheng in chibai kahin bu uvin ahi. Pa Pathen thangvah in um tahen. Tuni nikho nisa hung soh hi keiho insunga in kamu diuva kakinep lou nungun, thengtah a seiyin tuni nikho, nikho loupi tah nisa hung soh jeng hi kidang tah chu hin kahen. Tam sei lou thei ham chu akigon ahinla, masanga kana sei jap bang chun, kapate ucha thum lah a, upa pente insung tu, amau insung a hin khang kiphasam dehset in kaum khauvin. Lalkhohen cha khat ahung kikhai lele in ahile, aphat lou achang lou e, upa bon kigollhang nalaiya ahung thin. Ale, upa insung chu achavai ding hitam itile, Luna le Mangboi ana um kha man hamham lhon in. Ale Luna le Mangboi ana um kha lhon le, ucha hung kithouvin tin, hinkho khankho insung hin sem lhon dam ta, ivet gege le, a upa Ginkholun ahung thisan kit ule, dip le lai hi akikan, lungkham aum mama jengin. Ahin, tuhin, Mangboi in insung ana vekol in, tuhin, Luna chapa Gogo, manchah thei dinga aumna chunga ka insung uva lhung ngailou Holy Mary, houbung nu le pa, ahilouleh insung nu le pa, nung le ma pi le pute ngaichat, houbung kin a kin theng tah, Galkai thei a tuni nikho a maipah tah a eisemtu ka Pathen ka thangvah e. Tuni hin, ka insung uva hin, hiche Tuinom a adeh in ka insung uva hin, apau abei le, anu abei le, Luna abei le, anu abei le, kaniu abei le, Tuinom khopi sunga lhanmol lam jot nan Farsi kap hela leng u kilom tah a ka kigel ahin. Khatvei vang chu khonu khopa jong ka sujum un, haosa upa jong ka sujum un, khochen vengchen jong ka sujum ui ti hi ka mit hi ka noikhup lele thim tho chu ahin. Ahijongle mi tamtah ngaidan le keima ho ucha pacha ho ngaidan a jong, chenna mun gei mun jong ajil lou khat ngam ve dem, sona pha ding ham tina sa jong gamtin kigel leuva. Ahivanga eijongle chungmang Pathen chu bel thei le bel mo ana kibel a ta a kium le. Tuni nikhon ngaitona khel gam a, Samji tun panpitu ding hoiya hung kon ham tia kagel le, lei le van semtu Pathen a hung kon ahi ti kaga mu uva, Pa Pathen lemgonan imau, kamau, imau apui jal in, avel avel eipuitu Pa Pathen ka thangvah ahi e. Seinom tamtah um jongle, gabot tan jeng jung jeng hi tin insung thudol ha tam seida mai u hite. Ipi jongle tuni nikho hin, ajou chun Gogo pun, kasei ding jouse jong atampi eingai jang in. Haosapu seidan a ba lam smart ahin, ama jong chu thusei lam a jong ana smart tho hi ding dan in. Welcome a jong apang, kipa thuseina jong apang, mi pun jong apang in. Kei sih jong asei in, bepa sei ding sih jong asei in, pu sei ding jong asei in. A smart mama, kasei lung tamjo eingai jang un. Hijongle, kei ama sei, ama sei, kei sei ahilou jeh chun kam khat kam ni ve, kavel sei le vel sei tange. Kakipah behseh un, tun ahung kikhom mipi toh ding tham ding nikho tha. Tunia ka in a ilup nilhum ding ahi, hung o ka in a, nikho tha jani peng nati le ka in a khun ahung lou hel mai thei u ahin. Nikho tha jani mu mala la a, cheng khat jong mu lou a, 100 ham 200 ham seng dinga, tunia hiche kin thenga nei hung kipapina chung uva, ajong ahat na le neo na bonchau chung avel a kipa thu kaphon ahi e. Chuban kit na hi, houbung mitheng ten, hiti chana nu le pa ten neitu chan changa, mopohna neiya, amit asil a nom a da umlouva, mopohna neina lahpeh uva. Kahet phah lou chan uva jong neina somdoh, katoh kalu neina chul jol uva, mi dan dan a kaga um thei u hi. Abih tah in houbung lamkai ho, houbung mitheng te bonchau chung avel a kipa thu kasei don kit ahi. Hiche KCK ahin, KCK ho jong hi thengtah a suan la pol ngeitah neisahpi uvin, kin le dong toh ding tham ding jouse neisahpi uvin, imalam jouse a pan hin la thei. KCK te chunga jong special kipa thu kaga phong kit e. Chuban kit na, Haosapu jong lhavai tah a kalhau. Mit hah ngam lou lah lah a kalhau. Insung khat na, lhanmol Jemhoi lah a, a Farsi kap la thei louva ka umna uva, maikhup louva ka um jing uva. Nu le pa hi la Haosapu jeh in jong ngaina tah in na vetkol jing uva tuni chan a. Ama haosatna noi le ama vangbohna noi le khonu khopa te ngailut lungset khotona jal a hichan kana phah uva. Haosapu jong tuni nikho hin ama chunga jong avel a kipa thu kaga lhut ahi e. Kasei khel kabol khel u, chonna khel um hel ta jongle, Pakai mina eingaidam diuva jong kaga tep ahi e. Chuban kit na, khosunga KCK khel lou jong khosung Tuinom khanglai, gol le pai ho, ka insung uva hi insung hi kit na dinga panmun eihung lahpeh uva, agim achol jouse chung jong kipa thu avel a kaga phong hen lang. Chule, ajou teng tah le, ken kipa thu kasei ding jeng na khel a, anite jong hin kam khat cha khat. Kei kanung kam a, ka spec ho ka choi a hol le le jing ho loi thei lah chun ka pang thim tan. Ka na het mil khal ka het lai lai jin ga sei jing e. Ani te kei ka chai chai le ani te jong kam khat kam ni sei nom anei uvin chung chu ga pun masa hin tin. Chuban kit na khosunga houbung le KCK le KCU hi le KCEP hi le. Ibonchauva pan la da ba da va gambih, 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 achom, achom a, a U le ka hepoi, a K ka hepoi. Hiti chana nahung khom uva pan hung la uva thilpha sagoh kivang a kam keu jong hilouva, nahung kithopi u hi. Insung mite ka kipanau asangin seidan ding jong ka he chom pon. Ka kipanau insung mite thalhenga nabonchau chunga kipa thu ka phon nom ahi e. Ale, hichan chun ka ngata di phot jeng hitiuvin. Tulai hi phat achom lam lam deite hitauvin. Tun, ipi hijongle kipa thusei nu chan chun nga hitiuvin, houbung miten, i houin u i phalna ban uva, mancha eicha thil ikim arrange in eina bolpeh uva. Hoi, tah a keiho gontoh theilou, moipuina lam chana jong nei ga gontoh peh ho hi. Soiseng lou, phulou chan chan kahiuvin. Chuban kit na ka hetmil ding chet, Aizawl lama ka puteu, i puteu, ahilouleh Nengcha nu le pa ti tange, mel kilom tah kipah tah i temna jal uva nei hung lhahpeh u hi. Aizawl lama kipa thu kam khat ka seina khel a tunin avel a kipa thu ka hin seiyin, ngailutna salam ka hin pe kit uve. Tuni hi ahampha chu ahampha kihi mai in. Kipa um behseh, iham tia la kisa hen lang khatvei kilam jeng dam kati thim le la. Ka lam them lou ta hi jep pon tin. I kipa ui ti chu achaina hi hen lang. Tun ipi hijongle, thil neocha khat ga bol be kit nalai tin, na kipa ahile khut beng in, na kipa ahile lam in, na kipa ahile kichom in jong iti tho hilou ham na. Kipa thilpeh nalai tun Reverend Pu Kinthempu pan jong hitabanga, ahun aphat jouse mantam tah a nusia dalhah a, Kinthempu a eihung panpeh na jal uvin, achunga kipa thu simseng lou iga phong uvin, tuhin ihung dinpeh u hen lang, ka mounu ti tange, che hin pon sikau lau cha hijongle, apeh nom khat ihung pehpeh leu kipa um inte. Minister Pu Kinthempu ihung dinpeh leu kipa um inte. Hallelujah. Chuban kit na hi abana, tunin minister ni nei thei un kipa um lheh jengin. Pu Pastor Chunggin tilkhouna thu ngainom um tah. Ngainom um tah tilkhou neiseipeh thu ama hi ihung dinpeh kit u hen lang. Naoten, thilpeh kipa, thilpeh khat. Kipa vetsahna a hoitel hoilou tile kahin batpeh nom khat hung kilah le kipa um inte. Hallelujah. Amen. Abana, kama iga seina bangun, khosunga haosa a eina vaipo u, Pa Thangjang. Ama amel jong ahoi, avaipo jong ahoi. Keiho insung bih hin kakipana u asang ding ahi jong, hoitel hoitel ama jong hi, tuni khun hung dingdoh hen lang. Pon sikau lau cha, nakho naveng, ikho iveng u dam hen lang, hingsot hen lang. Tunung tuban a khangnou khangthah in jong, hin phat po phat hin to hen lang. Ikho hung kije hen lang, dam vong vong hite ti hi, ga vailhahna hi hen lang. Chuban kit na bana, kakipah e ti jeng jong chun ihom tho uvin akham kham in neocha khat cha hijongle. KCC houbung. Houbung min in themcha khat beh. Ga kin bol ham ham jong u kati uvin, bol lou ding ti ahi. Lamkai ho jong adeh u asan chon u ahi. No, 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 ati uvin ahivang kei kanu akinom thei pon hijongle themcha khat beh, houbung te ipi ham cha khat beh eihung lahpeh un, chakhon khat hijongle pha thotho eihung lahpeh leu chu kipa um inte. Presented to Tuidong Christian Church by Holy Mary, Gowet Sining, 5 March 21. Ti ahi, che hi. Houbung mitheng ten. Ta a, nahet lou diu ahi. Hiche banga chun, lapol neitah tah eisahpi KCK chunga kipa thu sim jou lou isim jing lai chun, tuhin, choir jong neisahpi, pan neilahpeh u ding jongle, KCK min in jong thilpeh neocha khat gapeh be nalai leng kanom uve. KCK min a khat hung dinpeh leu chun phante. Hallelujah. Ale tun, ale vai gasei lou, ipachat chim lou, haosapu jong apachat, ken jong kapachat. Ipachat chim lou u. Abih tah in pi le pu dang le thilpha tamtah kibol nom jong le kibol sen lou ta jeh in, Gogo pu ga lai la ung e. Koima jong la sei mui sei um pou te. Gogo pu kahet mil thei lou u. Haosapu sei bang in lamsimat ati bel kei jong ka accept in. Ama chu, kaga het mil le tai. Hikum diam tile kana jih het khel min ama chu lhanglam a kilhun suh teng le kipe tan ding tin kana bol tauve. Chuchu kapun het mil eingai them hamham un lang. Tunin achaina dingin kachapa jong ahin, katupa jong ahung hidoh tan, chapang cha kei jongle. Tunin Gogo le Nengcha. Nengcha jong insung nomtah, nu le pa ngailut lungsetna a kipat ahung potdoh in, insung sem dingin ka insung u Gogo insung a nahung kon kalson tan. Hin phat natin, pu phat natin. Nanupa lhon in, kithing kholhum lhon in lang, chanu chapa hin lhung in lhon in natin. Damsunga chanu chapa hin lhon a, khanglam vai ding a khang kikhel thei ding khop ma. Chanu chapa tamtah hin lhon a, in nom lou nom nahin sah lhon a, nanung napau jum le jana jouse nasel kho uva. Hinkho kikhal lum a, hinkho pha dingin, khankho pha dingin, natu nachau, natu nacha jouse, nachanu te jouse, sulung lhaiya, vengkol dingin tunin, Pa Pathen chungmang Pathen nachung vangbehna, vangbohna nasatah in pe tahen ti vangsahna vangbohna kahin pen ahi. Pa Pathen, Pathen boh tahen. Kakipah e. Kei jong phat chomcha kaga mang nom in, amasa in Goulen le Nengcha kin a eihung jaopi a, eihung kipapi a, eihung kalsonpi ho, eipuikhompi tu Pa Pathen amasapen tah in thangvahna kape in, tengle sopi u le nao eihung um ho jouse, nabonchauvin kakipana salam kape e. Tunia, Goulen le Nengcha in, hitobanga Pathen le mipi anga sopi u le nao le nu le pa choi an thei dinga, amanin kin loupi tah lung kitoh tah a, ahung gontoh lhon in kagel a ahile, kamang lam in jong kahisap phapon, kakinepna in jong kakinem phapon, ahinla, genthei te, chaga te, Pakai le Pathen chun, ima jouse ahin gongto in, olcha cha ahin gong kitol chu, tuni nikho in Pathen in angailutna, aloupina, Goulen te, Goulen le Nengcha chunga ahin suhlah jal in, avel in Pathen thangvahna kapen ahi. Tampi soipong katin, tunin, Goulen le Nengcha chunga hin kakipah behseh jengin, Anina in anu le apan jong ka insung u choihoi ding le semtup dinga chanu hoitah nahin lhon a, phaltah a eihung peh jeh uvin, anu le apa chunga jong adeh in kipa thu achom in kaga sei in ahi. Ka kipana jal in, Goulen le Nengcha in tunia mipi le Pathen masanga akitepna lhon hi, Pathen anga akitepna jeng u hilouva, amani le amani kikah a jong akitepnau ahi a, ahinkhoa akingailutnau hichan geiya tuchah lhon a pan alah thei lhonna dingin kangailutna pon kasil nom in ahi. Dang umlou. Tulen lam, Kotlen lama nite jong ahung uvin, che, amaho ga kimansah le phat sao ding ahin amahon jong. Kasei nom te ham le. Um talou na dang. Adang um talou na. Ahile, ajou chun kasei ding khat kahen mil jap um in, tuhin phat u ichaina lam ahung hitah toh kilhonin. Iti kipa jongle, inei ilamin atah lou, atoh lou chu kahi khat in tin. Silpi Saibi kithat jongle ilung, ikipana chimlou ding ahina bonin, ankong akisem jou lou jal in hi. Cha, jou teng kikhop khen le, ahung kikhop mipi bonchauvin kipana cha. Leitol lama, tui tale, tui lou tale, kam khat cha hijongle donkhom cheh dingin. Ajong ahat alen eibonchauvin. Leitol le gei teng le ga donkhom mi teng ni, don louva um lou helin bonchan eidonpi cheh diuvin kahin ti ahi. Phat chaina le chadon taona hi Upa Soikhomang Chairman JMS in eimanpi ding u ahi. Kikhel ti neilou hingjing, ka houla juh Pa Theng, ka Pathen, Pakai. Lhinglel pum le lhasam pum hijongle vang tuni nikho, ka kin gonna le ka program ho phat bula konin, boina hahsatna, lungdon lungjinna ho jong umlouva, ka program ho jouse le ka phat man ding bang uva neichaisah tah jeh uvin Pakai, ka kipah uvin. Na min thangvah in na koma kipah thu ka lhun uvin ahi. Ka kin gon sung uva, nangma loupi phondohna le kingailutna ponna ahi theina dinga, nei nehpi uva nei donpi diu ngaicha in, na panpina ka thum uvin ahi. Pakai, tuni le kipana jal a hung khomsah le lhanga sopi u le nao, chuteng le keng le kanga sopi u le nao hung kalsong ho jouse, ka kin gon u kichai teng le, ka kile kit diu ahitan. Ka in lhun kahsea na Lhagao Theng khat cheh a nangman nei lhonpi diuvin, na panpina nge, na khut a kivopsah in hichan neipi nau jal a na henga kipah thu seiyin i lhun u Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. chang hon tai tunin maicham a hin, in lai dam sung a cheng khom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Maicham a na kitepna lam, hinkho lhung gei jin, jui jing lhon in. Hengoulen le Nengcha kichenna chungchang hin, Nengcha hi jan hi tuni hiche phat don hin, a insung miten houbung hon ahin koi uvin. Na, tunin, chapa Hengoulen toh kichenna kin theng, akijo phat in houbung mi hon a insung mite ho koma kapedoh tauve. Apalen in hung kilah le phante. Apu. Kapedoh tai, tuna pat in namin nasa kibet tan. Le, kipa um tah in ipi piang le tunin. Houbung mitheng ten. Eichan a eina boipi uva tunia hi insunga. Mo dei um tah toh, ahung valut tah toh kilhon in insung miten kipana chungnung pen in kale uvin kadai nahi. Tuhin ipi ipi jongle, Jiribam lama um kapalen un, lomlutna tabang taona kipa thusoina hinei utin, tichu hin lang. Chujou tengle, abana chomcha khat. Apute lam doh ding ham khat kam khat kam ni sei nung nung sei ta inte. Tuni nikho keiho insunga dinga kipa um ahi. Monu itia jong kavah kha lou. An kam khat jong kamu kha lou. Ajun ahi jong kathei kha lou. Anu le apan ahin vah khang uva. Vanlen pheilen ahin su uva. Aman phat ding lai tah uva. Keiho dinga eiphalpi jeh uvin. Monu nu le pa chunga kipa thu kasei nahi. Ahijongle phat hi akinoh in phat chu mangsau hih in katin lhadutna dingin Bible chang khat kaga sim nom in, chu hin sim ing katin, chuteng le taona lhadutna eiman mang ing kate. Thuchih bung 19 chang 14 a chun i vetna le hitin asei in ahi. In le lou neilou gou hi pu le pa a kon a kila sot ahin. Numei chingtah ji kinei vang hi Pakai peh ahi. Pathen in phatthei eiboh peh uhen lang. Hiti chun tuna kamu u hi pi le pu a kon gou kamu hilouvin, Pathen in eipeh u ahi ti hi kasei nom ahi. Hijeh chun, tuni hin, hiche kamu u hi, kipa um kasauvin, chuteng le, lhamon jong um kasauvin, anu apa hihen lang, hijongle mon um kasauvin, ama keu hilouvin, thilken loupi tah tah jong, eisempeh jeh uvin avelin kipa thu kasei nahi. Hijeh chun tuni hin, hiche insunga hi, kipa thanopna ahi a, mou toh, apasal toh, mou toh kipah tah a, nupa hinkho aman khom uva, achen khom uva, talpi talpu toh achen khom uva, hitia chu kipah tah a hinkho aman uva, hitia chu hiche insunga hi, Pathen vahchoi khom a, ahiloule hahsatna hihen lang, gentheina hijongle Pathen mina athoh khom uva, kipah tah a hinkho aman theina diuvin, hiche, kamonu Nemneineng hi apa, acha, Lhagao Theng in, keima Upa Thangsai in kalalut dan ahi. Amen. Kalalut dan ahi. Ale taona nei to. Eingailu, adanglam ngailu ka Pau Pathen, tuni hi kavet le. Keiho insunga dingin itiham kamu kha lou kipa nikho ahi. Namin kathangvah in ahi. Mo deium tah mai nangman neipeh uvin, neigotpeh uvin, hitichun Pakai ami keuseh jong hilouva, thil kel loupi tah tah jong neipen, ahin kaikhom, ahin kai tukhom tah jeh in anu le apa jeng jong namin kathangvah u ahi. Tuni hin kachenkhom diu ahin, hijeh chun monu le mopa jong kipoh kitoh tah a chenkhom uva, tepi tepu toh chenkhom uva, sopi ho insah lang houbung mite toh achenkhom uva, hahsat ni genthei ni a jong nangma akingai a, hahsat genthei nau atohkhom uva, kipah thanom tah a hiche insunga hi achenkhom uva, kinahna ho, kiseisetna ho ima umlouva, kipah tah a hinkho amankhom theina diuvin, hiche kamounu hi keima Upa Thangchei hin Pakai Jesu Christa minin kalalut in ahi. Amen. Chu jeng tauvin, kipa umin tunin, kipana soiseng lou, isoi jing lai chun, pu deium tah tah, pa deium tah tah le, pu deium le be deium tah tah jal in hiti, kin chu ichai lhau chai mai mai tan. Tuni jong le houin lam a gabol lou, isoi bang khai diu. Gugu pu, pa, Pu Jangkholam, thilpha neocha khat, mun kau lam cha khat kha, Jembo ga silpeh kanom un. Pe sunga houin, sunga chu, pao khel jing. Nom ding a kipa min te. Ama hi Gugu pu di ahi. Mi, sun le pa, jala. Pa mi. Abana khat. Maboi pu ga ti deh tau ten. Mi pu jong athou na. Pu Khuplal, ama jong hung ding hen lang. Ama jong chu ga silpeh uve. Tunin ama um e, hung ding o. Aban kit na khat. Tuhin Mangboi te ucha ho dinga pa katam tapoi. Apa umsun kei kahem kati le, Jiribam a kapa u, kapa len ahung vahdoh khan. Kipa um tah in apa teni umsun sun chu kahiuvin. Kei chu in nei jong kahin, pa hin jong leng kei chu chuti dan kating. Pa len u, Jiribam a um, ama jong lamdon hahsa sa mama jeng ahi tah manin. Tute achate, itobang thansuni, itobang keiho insunga dinga kati. Ahung to jeh in ama jong pulsi kau lau khat a gim bol jong ti in, apai jeh in, U Thangsei, hung din pe phan te. Tuna bana ibonchauva houbung mina kipa thu isei uvin, thilpha tamtah bol nung jong le ibol sem pouvin. Houbung jouse kakhu nau, kasilsah nau, on behalf Pu Lenlal. Ai. Pu Chairman, Pu ma chung ding hen lang houbung jouse pun kakhu dan in jong sanpeh le kipa. Kipa chu lang min, kimu la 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 nom pon din. Lang na. Chapa chu hoi tah tah, chan hoi tah tah, hing mai hoi bu ni se. Jing khat ding e, chu niam ya. Apu Khuplal le tale, Apu vang chun, Pu Jakapu, Langlam vang chun, hoi na mang ta, ama chu suti mu thei in tin. Apu Khuplal chu, kapu kajana vetsahna, anop le kam khat kam ni, pu ti anop le pho in tin, anop le li de, anop le kipa thu kam khat kam ni sui din pa ti la. Asei chep jing u tivin, tuni kin gon hi kagel le, langkhat a kagel le, kipa um kasan, langkhat a kagel le lhaset jong um kasan. Ajeh chu tuni kin gon hi aphat lou achang louvin eina beisan tauvin katupa kin khulun hin. Ama dam hen lang hile, ama kin, ama mopohna kin gon hiding ahi. Ahinla mihem gel le mihem ngaitona a, aphat lou tah in adalhah tah jeh uvin. Katupa Thanglenmang te nupa hin insung phatah in ana vetu, ana vekol lhon in, tu le chate ana khoukhah lhon in, tunia hi a upau in eina dalha tauhen lang hijongle, chate pilhinsah a, tunia hi houdan thenga kikhutsuina pastor khut a jong neithei chana ahinkho khah lhonna chunga katute ni chunga hin avel vel in Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Chule program ding ahin abepa ho loi in nakimu khapoi eitiuvin, kaki jong kakimu kha behseh poi. Ajeh chu keiho jong insung kin chanu lhahna kin khat neiya kaum jeh u chun, aneo jo lam kei jongle lhai le lou, seilou, bollou, theilou atam jeh in jan hi chan phan kaboi uvin. Hiche jan hi jong moupuina kin ijakai ho jong kahung lha thei lhon pon. Tunia thil kigong le na kitong ho keuseh hi kavetna hi jongle, sei ding jong hahsa kasan, hung ding jong hahsa kasan, hung lou ding jong hahsa kasan. Ahin tia, katute ni, Thanglenmang te nupa, anu apa um talou nung, chule a upau Chinkholun um talou nunga, hahsatna tamtah, lungjin lungdonna tamtah puma insung ana vetkol lhona, tute ho, chate ho, pilhing dinmun a ana soh ho hi, amani hatna le amani themna a kon ahipon, Pathen in alampi diu abonpeh a hichan tohgon ahin nei doh lhon hi kagel a ahin, kipa um kasa. Mipu khat hina hung ji kahepon, boina tamtah, ni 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 thum masanga boina ana kinei jeh chun, ima gel le ngaito bangin kahung vai pon jou tapon. Hijeng henlang a jongle tunia, Goulen kin neina le Goulen ji neina chunga, apute min a ana kikoi diu tin, siki makhai kichoi jongle jing le thai a bei ding ahin, pon ikipeh jongle ajing athai le, ahiloule akhovah kah a jong mi khut a kipe jeng ahin, hijeh chun tehse hon, ju pe mo, va pe mo atiuvin. Anu pa lhona, avangphat le vangset ni uva jong manchah thei ana manchah ding uvin, bel khat kahin choi in, hiche chu, kanu, ka inkote jong hi tulai school kai chu chapang hung ivet uva, chapang vailhun phat le tai ati le, chi ding ji ahi chu, Pathen phattheibohna ka diu hi kadeisah nau jal a kahin pe u ahi. Bel hi kachanga kacho got le, kanaoten itin nachanga nacho thei dem eitiuvin. Hichea headquarter a kachapa Soma, Khaisomlal, amin tah nahet lou maithei un, Khaisomlal ahin. Kei noiya pasal khat, kapalen cha aumin, ama Khupjapao chutoh kahung kithokhom uva, tute kin nei ni kipapina jalin, pute minin, bel khat beh hin pen eitiu, amaho jong hung thei umpouvin, Soma hi Bungjang a aumin ahung doh thei pon, a inneipi kanaopui ding phat ahitai atile, nanao chu dondan ti thei ahipon ache tan. Tunia hi, amaho jong chu um u henlang hile, kadei ahin, ahinla boina jeh in um thei tapouvin, tunia tuten thei khamkham a ngailutna le kipapina jal a kapeh u, thil chu, Goulen te nupa in a hoitah in ana kitin diuvin, temna jong kahin nei jeh chun, hiche insung hi achesa phat hon vangsetna tamtah, thina manna, haosapu nasei hina man. Nikhat pa um tah in, te, Pu Jangkholam, Pu Inlam a phat chomkhat um tan in, tuni, tuhin kita chu. Pu Khuplal le Pu Ala, Pu Kini, tun, jing le thai a kipan a, tua kipan a dam sunga dinga, Aizawl lam pute thum hung kithu a malsomna kahin don diu kinem a kangah u ahi. Pute cheng cheng kaitona jal le venbitna jal a hichan phatthei hamham kahiuve ti hi. Ahung kikhom mipite koma kaga phon ahin. Chuban kit a, tuhin hiche insunga kachanu Nemboi tehpu pan phat thum lun lun jeng kithum hile, tute chate khat nu diu ham katin, short speech. Short speech chu eipao hilou, sappao o. Koijam pan short speech atil, short tah soi thei ati. Kei jong kakiphong nom thim in. Ajeh chu Nemboi gangpa kahi, nahet lou ani lou le, koiham nati lou ahi chun. Kei jong tuna kahang vang chun ilimu hi lamdang se chu mi cheve kibol, kei chu mi heve atam hi nai le. Ahinla abul langa Nemboi gangpa kahi kit a, kalung boi le jong le. Tuna kipana pen chu anam pon. Phat masapen in tuni nikho eipe uva Pathen thangvahna kahin pe masan. Igamsung u hahsatna boina, bolna lang ibet nai le. Hitobang marriage bol ti talou va mi nasatah a, mi toh kinoh tah tobang thi le man thisan long amin. Eihon Pathen lungset uvin ichen nau. Gamkol sung cha. Nomtah a, loupi tah a, lolhing tah a, Pakai Christa jaona a hitobang bogop mi bol uva kipa hon ngaito le Pathen lungset be katin, jo lungset kangaito. Pathen thanei in Pathen kathangvah kit nahi. Gogo hi, aman ka umdan hi, Nemboi toh, Nemboi le kachapang kina pen sana gangpa tha kon katheu nin. Tila min katot nin. Hiti chun, Gogo jini do, kholanga phachom pon ta kiti le, he gang, kingaito le, kingaito le, heti. Ahin kangaito le, tu chunga kahet lou hi kin. Kahet lou hi aman sei chu kin ama, holo kham kati ama ni kha kin le kati ja kin. Ahin nao jong kabatna kai le amani jong kilom sel kasai. Hichun navang phan hin tu chunga hi. Mi tamtah in atup ma ajo lou. Mi tamtah in angaito a, apha jo lou nangnin tuna nachan hi. Tunin, nangni mipi anga, Pathen mipi angsung tah a lolhinna nachan u hi. No, nangni thilgon jong nante jongle, na u te ho, nu le na pa hin go ho jouse chunga hin, insung mite chunga kipa thu kahin sei in, amaho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Langkhat a sei dang a chu kei jong hi, Nemboi hi khat le sei pon, masang kasei tan, Nemboi, man ko kahang chun kasei tan. Keiho insung hi, keiho hi tu thang kahiuvin, chule chan ni tinga cheng kahiuvin, kei jong tua hi langa khang chen da, kapang a kachen ahi ne. Ahin cha hin, nahet lou thu in, kapu te ho, thingtah se Khongsai chun ahin le kei hi, alam alam lang kahi ne. Kei hi jong Khongsai hi ne. Kachapa tahpen pa jong hi, Paonel jong Khongsai mama hi ne. Kanaopa hi, kachapa alhum pen pa jong Khongsai hi. Haiminthang mi din kajon hi, ken sung ba chu. Eja ka nga kahi le, mi hon na pum changa Khongsai na na me ti ben. Kinam teng e, hile mi di kijong tong long kati. Kei jong katoh nin, um lai le ban nong kajan ben um lai, kala bang la kati le mi si mi hon. Ei, tu bang a chu kei jong hi. Tuna sewa hi, gangpa thei a chu, thu sei lou din chu nop kasa hi, ka kipana a chu. Tuna hi, Gogo le Nemboi ko kasei nom chu. Tila chu nunga le go helan lai nangma ni na thu thu a, solchah Paul sei banga. Sapan lai chu keiman, eima lungai tho kichi, upat tiang bang. Mini itai ka a, midang tho kinungai ta ti banga. Tuna nang ni kipa um ta hi, ahivangin. Tuna pansan na ka nung khan am tan. Dan ang min, ang to ni le chan tuna nang ni. Mi palin khat le, mi nun khat nang ni jong ni. Chu dan han ta ti chu ama, ti si kasei nom kei nahi. Nung tin le, mi tamtah le sei jong chi hi. Phatah a, igel them lou ngai in. Hiche chu kangaito a kahi le, aban ang chi di hi chun. Kei jong kangaito a kahi le, pu ten sung a chun, numei khat, hung lou ngai te mi kibe chun kakipah kit in ahi. Hia chu, kangaito le, chapang ho khen khuring in gel a, tu le cha pi le pu khen khuring gel le, no, tuna nangni cha na hon a, rigop theu na, Pathen le gong pi lou, pi kasa mama jing in le cha chu kin jong. Kipa thu sei lou in kanom in, bel khat chu kan chi in, hia chun kei chun bel kang chu, kham ngam khat in, khovah am tan chu tan tin, khuchi bel kang dim tia khu, ani kham chet, nang ngam to ka, nang ni nang pot tho mi don te ka ti ta. Mi 10 hi lou le, mi 10 dong le hot min ti, ka cho dan tu. Ni ro ni bo be sa ni te, ma ni be sa ti. Hia khu, kan cho in, ken jong, a kang pa chu ka gel in. Thil dang chu ka ngaito a kei le, nop kasa pon. Hiche bel kang khu chu le, ju pel le, ba pel le, pha pen diam. Amani jong, abang than le min mi, chapang khang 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 te amani, a chei a phei mo le, 10 ni, 10 thon mo ne kithei lou tu tia. Chu tha le, bu ba khan aman khan ka ta chu khu, jo lou dang a kan pi noi. Ya, ti tong chum le chu, na ka ngen, president ten ka bol lai tan cha khu, nang nin jong, chen ki da ka gang mel mu na le tan le chen ma jong, hoi mo jong le, chu kan cho ai ni, chu jong nangman in, nung le. Na kiam ni tan tin. Tuni hin ka ngaito kipan khat chu. Leiset chunga pi le pu le tu Balang min ngai am pon ahi. Tunin, ipu khat iholdoh uvin, aman itu khat ikimu uvin. Ikibel bai le san. Hiche ning gop ding ngaito le ka thanom in, nangni jong lungmong chan ko le bana. Vannoi leiset um lai seng le pha um lai sa sa. Pathen lam toh kitoh a, Christa nahol na, inchen khosa na, nu le pa, u le nao sopi sanggam, pi le pu, tu le cha ho jouse toh nangni hi, hinkho lam na ning ka kinem in ahi. Tuna hi, tamtah kasei nom in. Ahivangin tulai in, chan hin, jou ni mi khat sei. Ana, mi khat a, chan ni le mi khat gop ba kai le. Statement la uvin. Nang neipi em em chan nang, a helpa jong le. Na la lou ding, thi ding chan kan la lou ti le. Ahi pastor pum ti le, ami nang sali kati ding ba ja, ati ho tu chu damsah lou. Hitia chu, ipi ti jong le Pathen in gop na pen chu thi le chan tel uva ti banga chu. Nangni jong ka ti pe chan kun na. Nung le malei ho ka chen ke tan. Kei jong chen sunga dinga, na gang pau ke ta ye chu mi mo mi thei te le, i ke pom le ta ye chu na ke kipa ya chu, phat chomcha khat, zero over ti ka ma chu tong ni, am lou thil ho sunga chu kithu mang ke se hi. Se so jong ka nom in ahivangin phat nam lou ni chun. Hichan a chu ngang katin, ipi jong le, Pathen in, na lungset in tin, meithai chaga biangte Pathen amin, eiho jouse Pathen chu, Pathen kimkei, leilam mang boh lam kimkei, banang kimkei, kimkei, pa pina kiom na hi ti chun, nangmani jong Pathen min jing hon in tin, lamsel le tan ti chu, thu kana kasei in tin, hita chu kasei chai, kasei khem nei ngaidam in lang, ai, sei khel jouse ngaidam u tin, sei kha ama le Pathen in. Ibon cha kai ba ding nangni jong Pathen in sum me cha sei bo tang ni pa e. Che on ti. Oh, he ti. Che, mun pe man kiti. Che, adin tia. Che, mi dan ni khomin te. Ni som be nen te kiti so. Ha? Neo lou se, oya se mi som kini tau. Che dim tia, che dim ta ni sa ni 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 ha bol ni ni ta ni. Oh. Ale, kipa um in pha nu cha, chai mong mong ta in. Koima ning kitel um lou hita ning nga jal un, kipa um in, kipa vela kipa thu sei in te ni, tam nung tam pouvin he tun. Hiche insunga lomlutna program, houin lam ichai jou nunga, insunga program ichaina u hi kit tah toh kilhon in. Phat chaina toh, tuhin tucha be chon, themcha khat an, themcha khat jong hi pu an, ana hon bol uvin. Hicheng cha khat hi tam jong hi pouvin, koima khentel um jong ga sokhom cheh, gom ahi tiuvin. Hichu phat kha, phat chaina toh, an neh tam toh komin, idei tah u, ingaina tah u, local chairman, Pu Lenlal in taona manpi leu, ka ti uve. Taona mangal jeng kate o. Ngailut lungset ichan uva, mite ho taona sang ji Pathen, hilai Thanglenmang le insung mite nana pui a. Tu le be te ho phat masapen a pat a, Goulen le Ningcha kichen dinga, ana lhai chol dia. Hita phat in nikho hung chepeh in, tuni nikho hi navangbohna loupi tah mai toh. Hilai muna kichen a theng kin jouvin phat pha neipeh jeh a nalai nakom kipa thu kasei u ahi. Achesa phat chun keima in hilai insunga hin, in maiya ponbuh kisung hi, thina, lusun lam ponbuh hilouvin, kipana ponbuh noiya kipa thu neisei sah in ti. Kana taona tun neivailhun tah jeh in, keima tah jeh in jong, nakoma kipa thu kasei u ahi. Hijeh tah hin monu hin, chuteng le, chanu chapa hiuvin, chuteng le insung mite ho jouse, hamla vang hin petan tin, tunin nakom katao u ahi. Tuni kakimuto nau hin Pathen, hitobanga, kipana ponbuh noiya kimuto dinga ginchat phalou dinga neimusah nau hin. Hitobanga loupi jouse, Thanglenmang le insung mite chunga, navangbohna loupi tah mai hin peh be kit nalai din nakoma hamla vang kathumpi e. Tuna hung ho jouse ngailutna jal in, hilai muna neh ding ahin sem uvin, neh ding, chah ding hung kisem ho jouse hi, nangma nasuhtheng a phatthei naboh din nakhut a kahin lhan in ahi. Hijeh chun ankong jong hiche sanga lenjo hoijo, namalsomna kapha toh mang thei peh dingin, insung mite, tu le chate ho phatthei boh tan tin nakom katao kit e. Phat abul a pat a, Ningcha tena kahung lena uva pat a, tuni chan geiya neipui nau sunga kabol khel nau vang eingaidam un lang, kabol khah sesen u, loupina choina nangma hung chang dingin, Pakai Jesu min a nakom katao u ahi. Amen. Hijeh chun Pathen gopsa chu.